Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha aldeia 03 no 05, suku Fatuhada nian, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho despeju administrativu ba komunidade sira iha aldeia rua ne'e, tanba iha governu iha ona planu atu halo alargamentu estrada. Maluk sira, totál uma-kain hamutuk 72 maka kona despeju administrativu ne'ebé governu halo, ne'ebé implementa husi Sekretáriu Estadu SEATOU Germano Santa Brites Dias, no mós Ministériu Obra Públika. Tanba ne'e maluk sira, atu hatene kona-ba prosesu despeju administrativu ne'ebé la'o iha aldeia 03 no mós aldeia 05, ha'u sei halo entrevista ho Sekretáriu Estadu SEATOU, Señór Germano Santa Brites Dias. Loron ida ohin, ita-nia prezensa iha ne'e atu mai kontinuasaun de'it programa governu, nonu governu nian. Ne'ebé mak sosializasaun ita hala'o tiha fulan haat lima ba kotuk, ita-nia populasaun iha ne'e sira hotu-hotu prontu i koopera. Entaun, iha semana ida ka rua liu ba kotuk ita mai fó ona avizu para depois semana ida-ne'e Obras Públikas bele, ho kompañia sira bele halo ona sira-nia servisu. Entaun ita-nia prezensa iha ne'e para mai fó apoiu ba servisu ida-ne'e tenke la'o ho di'ak. Tanba ne'e mak ita-boot sira haree, iha ne'e marka prezensa ne'e Obras Públikas, liñas ministeriais sira ne'ebé maka tama iha ekipa konjunta SEATOU nian. Iha ne'e ita mai hotu, i depois agora daudaun ita halo hela servisu. Uma-kain hira maka hetan despeju administrativu liga ho alargamentu estrada iha aldeia rua? Husi leten ne'ebá, 73, i 39 leten. 39 iha leten, no mós 39 husi parte kraik mai. Entaun, sira-ne'e maka kona alargamentu ne'e ba projetu ida-ne'e, ba estrada ida-ne'e. Estrada ne'e be, komunidade sira-ne'e hetan afetadu ne'e, mais ou menus husi luan no naruk ne'e hira ba projetu alargamentu estrada? Parte loos ne'e sei foti metru 7 ho balu, no mós karuk ne'e foti metru 7 ho balu. Entaun, pelumenus nia 14 vírgula ou 15 metros nia luan, estrada nia luan. Kuaze 15 metros luan, para nune'e bele fó biban para estrada ne'e bele iha bee dalan, iha mós trotoar, tuir dezeñu ne'ebé maka Obras Públikas prepara tiha ona. No prosesu verifikasaun ne'e remata hotu? Remata hotu ona, nune'e mós estrada nia naruk 840 metros. Husi estrada boot Aimutin to'o Embaixada Amérika nia kotuk. Iha 840 e tal metros. Verifikasaun la'o hotu ona, tanba ne'e maka ita-nia komunidade iha ne'e, sira ida-idak sobu rasik sira-nia barraka, sira-nia uma, sira-nia moru, kaleen sira sai rasik, ba buat sira ne'ebé mak sira presiza sobu para sira uza ba futuru, sira uza nafatin. Sira ne'ebé mak sira sobu labele, i mákina mak sei halo servisu para depois alargamentu ne'e bele la'o ho di'ak. Bainhira mákina boot tun iha ne'e, atu halo despeju administrativu, karik iha kontestasaun ruma husi komunidade sira balun, karik durante prosesu verifikasaun ne'e la satisfás ho dadus ne'ebé Ministériu Obra Públika foti? Maioria ita-nia populasaun iha ne'e kontente ho prezensa governu ne'e liuhusi projetu alargamentu de estrada. Para sira mós bele asesu estrada ne'e la'o di'ak. I la'ós ba sira de'it, ba ita hotu ne'ebé mak iha sidade Dili presiza atu hakarak liuhusi Aimutin ba Tasi-Ibun karik ita bele korta husi ne'e, dalan ne'e badak liu. La iha komunidade ida protesta, só iha balu de'it mak seidauk sobu tanba kbiit la to'o para atu sobu tanba todan liu. Ou uma toos liu. Tanba ne'e maka ita uza mákina para sobu de'it. Ohin ita uza ijiene mákina, i depois kompañia mak sei kontinua halo servisu. Kompañia iha? Kompañia iha Obras Públikas mak sei indika, sá, ou ka hatudu ka, ou se ka tuir tender ka, ida-ne'e kestaun téknika, Obras Públikas nia servisu. Iha suku Fatuhada nian, aleinde iha aldeia 05, 03, karik iha mós aldeia seluk ne'ebé sei hetan alargamentu ne'e? Prosesu alargamentu ne'e sei la'o nafatin, ne'e konforme ita haree ba tempu, karik orsamentu Estadu nian to'o, governu nian to'o para atu halo alargamentu, sei loke tanba iha bairru laran sira, iha gang-gang sira-ne'e, bolu gang, ou beko ne'e, ita sei halo. Para nune'e ita-nia komunidade sira hela iha laran ne'e, sira bele livre asesu iha estrada, se lae ita la'o la di'ak. Ita haree de'it parte ida-ne'e, tun mai para de'it iha ne'e ona, labele fila. Kareta bele dobra ba mai de'it mak iha klaran ne'ebá. Entaun, ohin ita hakaas an para bele loke luan tiha ida-ne'e. Mákina loke luan tiha para hanoin katak semana oin ne'e, ne'e bele luan ona. Depois sira bele rauta sai fo'er sira-ne'e ba tau iha fatin ne'ebé mak kompañia ka Obras Públikas hatudu ba sira. Se sira la sobu ne'e, ita la razaun para atu hapara ka ou impede servisu Estadu nian, governu. Sei fó tempu ba nia? Oh, ita agora servisu ba oin, ita la iha tempu. Tempu ita mai sosializasaun, ita la'o antes tiha ona iha fulan hirak nia laran. Ita tama fulan haat, fulan lima ona karik, la sala. Ita-boot sira haree iha sosializasaun ka, ou ita mai fó avizu ne'e iha sede suku ne'ebá, ita ko'alia tiha ona, sira hotu-hotu koopera. Agora, sira ne'ebé mak la koopera ne'e, ne'e sira tenke ba buka fatin Obras Públikas, se para sira bele ko'alia. La koopera tanba saida, razaun saida, sira tenke ba ko'alia. Ita-nia servisu maka hatene apoiu para susesu de'it. Maluk sira, hanesan ohin ha'u halo ona introdusaun ba ita-boot sira katak ohin daudaun governu liuhusi SEATOU no mós Ministériu Obra Públika halo ona despeju ba komunidade uma-kain hamutuk 72 iha aldeia 03 no mós aldeia 05 nian, husi iha suku Fatuhada nian. Maluk sira, antes governu halo despeju administrativu ba komunidade uma-kain hirak ne'e, Ministériu Obra Públika liuhusi ninia ekipa téknika sira halo ona verifikasaun dadus ba komunidade afetadu sira. Nune'e bele hetan despeju administrativu liga ho indemnizasaun ne'ebé governu presiza selu bainhira sobu sira-nia fatin. Tuir dadus katak estrada, alargamentu estrada ne'e hahú kedas husi área DHL nian iha Aimutin nian to'o iha embaixadór Estadus Unidus Amérika nian ho metru 800 resin, no estrada ne'e nia luan hamutuk iha metru 15. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.